Hello. Hello, hello, hello. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Dopha long live. Long live, long live. CPM BJP yakarwi phainai rok chwng khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM BJP yakarwi phainai khabai kubai chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tipra Dopha long live. Long live, long live. Dati dati chwng Greater Tipraland nalainai. Nalainai, nalainai. Joto miliwi chwng dati dati Greater Tipraland chwng nalainai. Nalainai, nalainai. Bubagra. Bubagra. Tipra Motha. Tipra Dopha. Tiprasa. Tiprasa. Hambai. Jotto press media chwng bai kwrwng tongnairokno paiphlai hambai, chobani chibai khulumung yapharo. Chwng tini Ompi bazaro, Ompi hatio chwng kaisa joining program songchakha. O pandao chini Honorable Chief Executive Member, chini TTADC hapangni bo phai sokphaikha. Logeo tongo chini Honorable Executive Member, EM Health and ARDD ni chini borom gwnang Da Komol Koloi. Tai o jaga chini onyanno chini netritwo ri tongnairok Tipra Mothani borok bo haino jotono uposthit tongbaio. Tini chini oro o joining program ni bisingtwi 102 voter, 43 poribarni 102 voter Shankar Koloi ni netritwe CPIM yakarwi kisu borok tongo BJP ni, BJP yakarwi kisu borok tongo IPFT ni, IPFT yakarwi 102 voter total tini chini Tipra Motha bai borok joining khlaikha. Kaje chwng borokno kha bai khu bai lamsokha, kha bai khu bai no chwng yachagwi nakha, chwng oro jara tongnairok jotono borokno chwng pal kheno kha bai khu bai yachagwi nakha. Hambai, khulumkha. Haikhe obo hai, tabuk hai, Tiprasarokni bisingo bo kwbangma party khainairok tongo, dal bidal party khainai, kwchak, kuphur, kosom. Obo hai rok le bo bai khe kok kwcharnani muchung thansa Chwng sana muchugo, chini naharmung kha thansa, Tripura o je tongnai, jug jug dore o hao tongnai, borokno Tiprasa. Baksa baksa Tiprasa no o shobdo no wrong definition rwui borokno hoirani khlai tongo. Jemon Tripura o je tongnai rok chwng bono Tiprasa hinma haino, onyanno rajyo rogo chwng nugui tongo, oko nini Mizoram o je tongnai khe Mizo hinjago, nini Assam o je tongnai khe Assamese hinjago, Tripura ni basi Tiprasa. O shobdo omo Bangali ni uporo bo wngwi mano, obo Koloi rokni uporo bo wngwi mano, obo Jamatia ni uporo bo wngwi mano, emon kunu kok kwrwi je omo Debbarma swinaino Tiprasa. Kaje chini je dopha rokno chwng koina muchungo, chini je oro, chini Tripura o je sadharon borok jara tongnai rok, jara hoirani wng tongnai rok, borokno chwng koinai chini naharmung thansa. Thansa wngkha khe chini somaj no chwng bwskango kaham khlai tisai manai, chini amchai rokno chwng development khai manai. Boni bagwi thansa no kaisa upai je chini hano chwngsacha naithothok khlaina bagwi. Boni bagwi chwng kwcharna muchugo, jotono bwskangni salo pal khe chwng bai baksa phaidi. Bubagra tongsak chini Tripura ni je jonogon tongnai, bo kaham kwrwng tongnai, kwthang tongnai, chwngsacha wngnai. Hambai. জয়েনিং তো আমরা প্রথমে এটা বলতে হয় যে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি করতাম। ভারতীয় জনতা পার্টি করার পরও আমি প্রায় 2 বছর যাবৎ ঘরে বসেছিলাম। ঘরে বসার পর দেখা যায় যে বিভিন্ন প্রেস মিডিয়া এবং ইউটিউবের মাধ্যমে সারা রাজ্যের যে বর্তমান পরিস্থিতি এবং ত্রিপুরা রাজ্যের যে মানুষ বাঁচতে গেলে যে যা প্রয়োজনীয়তা, সেই সব কিছু মূল্যায়ন করে আমি মনে করছি যে আমার ত্রিপুরা মথাতেই যাওয়া ভালো। তাই আমি সিদ্ধান্ত নিলাম। এবং যে দলে আমি রাজনীতি করছিলাম, সেই দলে অতবাজি এবং যা যা নির্বাচন প্রাককালীনে প্রতিশ্রুতি দেওয়া হতো, সেটার পুরোপুরিভাবে জুমলা। আমি নিজেই এ বিষয়ে, যেহেতু আমার মণ্ডল সভাপতি হওয়ার সুবাদে আমি সেই বিষয়গুলো জানি, তো যার কারণে আমি সিদ্ধান্ত নিলাম। এবং আমার কারণে সবাই এসেছে, আমি এটা বলবো না। সবার সহযোগিতায়, সবার ইচ্ছায় তারা আজকে এই সভায় যোগদান করেছেন এবং তাদেরকে আমি সঙ্গে পেয়েছি। কিন্তু আমি এখানে আজকে এই দলে যোগ হলাম, যোগ হওয়ার কারণে আমি আমার নেতৃত্ব হওয়ার বা আমার কোনো স্বপ্ন এটা আমার কাছে নাই। আমি সাধারণ হয়ে কাজ করব। হয়তো আমার এই 3 মাস যাবৎ আমার অসুস্থ অবস্থায় আমি অনেক জায়গায় যোগাযোগ করতে পারিনি, তার জন্য অনেক লোকজনকে আমি হয়তো বা চেষ্টা করতাম যে আনার জন্য। তারপরেও দেখা গেছে আজকে যারা যারা আসার কথা, এই সভাতে যোগদান দেওয়ার কথা, তাদেরকে বিভিন্নভাবে বর্তমানে বিজেপি দল প্রতিশ্রুতি দিয়ে যেভাবে আটকানো হচ্ছে, নতুবা আরও বেশি সংখ্যায় আমরা যোগদান করতে পারতাম, এটাই আলোচনা।